Wula bɔŋɔ? House girl n-nyɛ ma, mani m-maandi yili ŋɔ. House girl ni o bo ka o bɔri ti kɔriti. Kaidilan. Ti ni na ji saha shɛli m bi mi yili maa din shee. Yɛtɔɣ shɛli n ni yɛn yɛl a maa, n dihi tabili ni yi yɛl a li, di yɛn kpaŋsila m mini a yurila. Goli ŋɔ ni bi nyɛ m paɣibu. Wula fiilanim ka a diri ma shɛm maa? A zuŋɔ how many weeks m-bala? M mini a ti lan have sex. O paɣa maa ni kani halli ni zuŋɔ, o ku tiri ma la pressure ni n niŋ vihigu maa ka ŋun deegi o la. M bi bɔri house girl. Wula ka a bɔri li? M bɔri li mi clean. To a yɛn ti ma la 70. Wula n-nya? A yi bi yɛli ma ni n ŋme n-chibi a zuɣu. Ʒiri ka a ŋmari a maŋ maa. Ti ni bi lahi zabiri o, ɛɛh, laɣiri ka ti ni mali zabira. Amaa n ku suhirila Naawuni, n naba yi zani, n ni niŋ a amiliya. A daa ka kɔbu ka n dihir a n-yuhir a ka soond a. M mi bɔrimi ni n yuund a ninni ka a niŋdi nambɔɣu ka n yihir a nyɔri. Mawuda, a nya zuŋɔ shee a yɛli ma binshɛɣukam din niŋ maa. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, m min a bahigu nyabu ka ti nyari taba. Diana, believe in me. I will never lie to you, no way.